Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe a lu ai shani rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta hkying ten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau, jinghpaw yawng a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte hkum tsup ai ra n rawng ai chyeju gaw, tun rawng ai hkam la lu nga u ga law. Dai hpawt gaw, ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun chyawm la lu na matu, si ai mahkam hta na lawt lu ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, si ai mahkam hta na lawt lu ai lam grai ahkyak ai. Dai ni hpa majaw ta nga jang e, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, dai ni anhte kamsham ai Hkristan kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, mungkan ga hta asak hkrung taw nga ai, Satan a gunglau ai kata hta, mungkan a gunglau kata hta e anhte asak hkrung taw nga ai ni re. Dai majaw, dai ni anhte hpe e hkrat sum shangun nna, anhte hpe galau shangun nna, anhte hpe Karai Kasang hte daw hka shangun na lam ni law law gaw, dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, shani shagu, ahkying aten shagu, shara shagu hta nga ai. Rai yang, anhte langai hprai gaw, ndai kaw na lawt lu na matu ra ai. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Hkristan ni law law wa, mungkan a agung alau kaw na n lawt lu ai ni, hkrat sum mat ai ni, Satan a agung alau kaw na hkrat sum mat ai ni law law nga ai. Dai ni anhte dai kaw n lawm na matu, dai ni mungga hta n-gun jaw mayu re. Rai yang gaw, asak hkrun lam hta kaning re ai ni gaw, dai si ai mahkam hta na, Satan a gunglau ai agung alau kaw na lawt lu na ta nga jang e, shawng nnan Chyum daw langai hpe hkam la ga. Ga Shagawp laika daw kaba 14 kaji 26 hte 27 hta e, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw shamyet shanat shara kaba rai nga ai. Kasha ni mung shingbyi shingwang shara lu la na mara ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hka hpawk rai nga ai. Dai a majaw si ai mahkam hta na lawt lu na rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai mungga hta anhte hpe tsun da sai, anhte hpe shadum da sai, anhte hpe n-gun jaw da sai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw shamyet shanat shara kaba rai nga ai. Dai ni mungkan a agung alau Satan anhte hpe gunglau ai kaw na, anhte hpe gang jahkrat taw ai kaw na, anhte ni lawt lu na matu gaw, anhte hta shamyet shanat shara ra ai. Dai ni anhte na atsam hte anhte gara hku n lu lawt ai. Dai majaw anhte shamyet shanat na shara ra ai. Dai ni dai anhte a shamyet shanat shara gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam re ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte law law hta mung, Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam hta anhte ni grai ning ra ai ni re. Hpa majaw ndai hpe tsun ai i nga yang, dai ni anhte ni kam ai hku asak hkrung ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai ngu sakse gaw, dai ni anhte hkrup mara asak hkrung ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn re, mungga hpe n gawn n sawn di ai lam gaw, Yehowa hpe n hkrit ai, n hkungga ai lam re. Dai ni anhte Karai Kasang a mying ningsang gaw gang nna kam mara asak hkrung ai ni, ndai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n re ngu hpe tsun yu ai. Dan re arawn alai ni, dai ni anhte Hkristan kashu kasha ni hta law law anhte mu lu ai. Dai ni nkau mi, Karai Kasang hpe tsawra ai nga gaw tsun taw ai, rai timung, shingdu de Karai Kasang n ra ai magam bungli ni galaw taw ai. Dai ni masha man hta gaw grai san seng ai zawn, grai kamsham ai zawn rai na nga ai, shingdu de gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni galaw ai. Nkau mi, shingdu de gaw anhte tsa lu la, salik lu la, rai nna mi e, masha man hta gaw nawku woi taw ai magam gun ni mung law law nga ai. Ndai lam ni gaw Karai Kasang hpe n hkrit ai, Karai Kasang hpe n hkungga ai lam ni re ai. Dai ni anhte makau kayin hta anhte law law mu lu ai. Ndai gaw ya law law kaw na kachyi mi hpe tsun ai sha re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hpa majaw ndai hku byin taw ai? Satan anhte hpe gang jahkrat taw nga ai ngu hpe anhte n dum ai. Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai, mungga hpe hkrit hkungga ai lam n nga na, tinang kam ai hku asak hkrung taw ai. Ndan re ni na asak hkrun lam gaw, dai ni dai si ai mahkam hta na anhte lawt lu na n re ai. Mungga na anhte hpe tsun na sai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw, shamyet shanat shara kaba rai nga ai. Dai ni dai Yehowa hpe hkrit hkungga na asak hkrung ai langai hprai na asak hkrun lam hta, shamyet shanat shara kaba lu da ai, anhte hpa n tsang ra ai. Matut na kasha ni mung na shingbyi shingwang shara lu la na mara ai. Dai ni anhte kanu kawa ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hta shamyet shanat shatai nna asak hkrung ai ni a asak hkrun lam kashu kasha ni hta mung, shingbyi shingwang shara lu la ai. Karai Kasang a makawp maga bausin ai lanu lahku ai chyeju gaw, dai ni kanu kawa ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hta shamyet shanat ai a marang hta mung, dai ni kashu kasha ni hta dai akyu hpe hkam la lu na re. Matut na, Yehowa hpe hkrit hkungga ai gaw asak hka hpawk rai nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw masha law law hpe e, dai htani htana asak lu la na lam hta anhte hpe sakse hku na anhte hpe tawn da mayu ai rai timung, dai ni anhte gaw asak hka hpawk n tai ai sha, masha law law hpe e jahten sharun ai, masha law law a asak hpe sum shangun kau ai ni anhte tai taw chye ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam myit yu ga. Ngai na asak hkrun lam gaw gaja wa, Yehowa hpe hkrit hkungga let, asak hka hpawk tai ai asak hkrun lam rai nga ai kun? Asak hka hpawk hpe masha law law marit marin taw nga ai, hpang gara taw nga ai. Dai ni anhte asak hka hpawk n tai taw nga ai. Masha law law gaw hpang gara nga ai. Asak hka hpawk ngu ai dai mungga hpe hpang gara taw ai, dai htani htana asak hpe hpang gara taw ai masha ni dai ni mungkan hta law law nga taw nga ai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe asak hka hpawk byin shangun mayu ai rai timung, anhte gaw Yehowa hpe hkrit hkungga na asak n hkrung ai sha, tinang kam ai hku asak hkrung ai majaw, asak hka hpawk n tai ai sha, masha yawng yawng a matu gung tai taw ga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, anhte hpe masha ni mu nna, anhte a marang hta asak hkrun lam hpe e kabu gara lam n lu la hta n-ga, anhte a marang hta yawn hkyen mat ai ni law law, anhte a marang hta nsin de du mat ai ni law law, naw nga taw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam gaw, nang gaja wa asak hka hpawk tai ai asak hkrun lam hta, nang gaja wa asak hkrung lu na matu gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga let asak hkrung na gaw grai ahkyak ai. Dai majaw da, si ai mahkam hta na lawt lu na rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa gaw, si ai mahkam hta na lawt lu na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai, si ai mahkam ngu ai, Satan a agung alau, mungkan a agung alau, jahten sharun ai lam ni law law kaw na anhte lawt lu na matu gaw, anhte na atsam de anhte gara hku n lu lawt ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa chyu sha, dai si ai mahkam hta na lawt lu na re ai. Dai ni magam gun ni law law mung, si ai mahkam hta hkrat sum mat ai magam gun ni law law nga ai. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni mung, si ai mahkam hta hkrat sum taw ai kashu kasha ni law law nga ai. Hpa majaw dai ni anhte mungkan a tsin-yam, si ai mahkam ngu ai Satan a gunglau ai kata, mungkan a hkalem hkalau ai kata hta anhte hpa majaw hkrat sum ai ta nga jang e, Yehowa hpe hkrit hkungga ai lam n nga ai majaw re. Dai majaw anhte langai hprai gaw, dai si ai mahkam hta anhte hkrat sum taw nga ai, n lu lawt taw nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau, anhte langai hprai, dai ni ndai mungkan a ru yak tsin-yam, si ai mahkam, mungkan a hkalem hkalau ai, mungkan a agung alau kaw na, Satan a agung alau kaw na, anhte lawt kawt lu na matu gaw, Yehowa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung na grai ahkyak ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai wa chyu sha, si ai mahkam hta na lawt lu ai. Si ai mahkam hta na lawt lu ai wa gaw, dai ni asak hka hpawk tai na asak hkrung lu na re. Masha law law hpe dai asak ngu ai mungga hpe lu shangun ai ni tai wa na re. Dai ni dai Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni a kashu kasha ni a asak hkrun lam hta mung, si ai mahkam hta na lawt lu ai hta n-ga, shingbyi shara lu la ai. Dai Karai Kasang hta shingbyi shara lu la nga ai. Dai ni dai Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni a asak hkrun lam gaw, si ai mahkam hta n hkrum sha ra ai sha, shamyet shanat shara ngu ai Yehowa hpe lu da na re. Dai Yehowa hpe shamyet shara shadai nna asak hkrung ai ni gaw, si ai mahkam kaw na lawt lu na, kashu kasha ni a prat du hkra, dai Yehowa Karai Kasang a makawp maga ai shingbyi shingwang hpe anhte hkam la lu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte langai hpra na asak hkrun lam, kaja wa dai ni ndai mungkan a agung alau, Satan a gunglau ai, Satan a hkalem hkalau ai, Satan anhte hpe gang jahkrat taw nga ai kaw na, Satan anhte hpe Karai Kasang hte daw hka hkra, tsan gang hkra galaw taw nga ai lapran kaw na, anhte ni lawt lu na matu, awng dang lu na matu gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai si ai mahkam hta na lawt lu na matu gaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai hte, dai Yehowa hta shamyet shanat let asak hkrung na matu, grai ahkyak ai. Dai Yehowa hta shamyet shanat let, Yehowa hpe hkrit hkungga let asak hkrung ai ni gaw, dai si ai mahkam hta na lawt lu na re, ngu na mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai yawn hpa hte n kayau ai chyeju gaw, tutnawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.